Yawqghaq navluf-anr iqnan muiq-ar nar sheuq-anr tiqpov dawqcawq puq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf. Iqnan khawf bartirsaq laer aer-eu garkawv-anr arcir cuiv par ngaeqkeuv mawf mir-a lawr. Maqtaeq yawhuiq 3 yawzaq 5-anr gar haw ngaejawr-aq, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq, Yawrdaq lawrbaq lawrtaw jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq jawrgar oe-awr nae, yawqha-euq iqbax jadov jadov-aer bartirsaq kamq mae laer boftaq-euq mae lawr. Yorhaq nae mr-euq bartirsaq nga taq laer ngeur nar, iqbax noeqpov naeq-aer taf-euq mae lawr. Iqbax noeqpov naeq-aer taf-euq mae. Iqbax, yawqha iqbax jadov jadov-aer bartirsaq mr mae lawr. Heugar haw ngaejawr-aq, Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 13 nae nar, Yeqsur Kali bartirsaq Yorhaq jawrgar oe nae bartirsaq kamq le-euq mae lawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq bartirsaq kamq-eu hawr-eu, Yeqsur Kali bartirsaq kamq-eu maqdur lerni kamq yaf gar yamawr mae lawr. Yurdav tsawrhaq hawr-eu, Yawrdaq lawrbaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, bartirsaq kamq, yawqha iqbax noeqpov noeqpov-aer, yawqha iqbax jadov jadov-aer bartirsaq Yorhaq jawrgar bartirsaq kamq le-eu mae lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, bartirsaq Yorhaq jawrgar bartirsaq kamq le ngae, zanrdawq khofdawq byanlarni yamr mae laer aer-awr nae bartirsaq kamq mae lawr. Iqbax noeqpov maqloq-a lawr. Aqyawf jeq mirnae nga, aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf mae lawr. Teumirnae heugar haw ngaejawr-aq, bartirsaq laer aer-eu-aq nyiq jeq jav laer teumirnae yawbae nan jir aer gar aerkeuv ma-ar lawr. Bartirsaq yawhuiq tiq-aq, bartirsaq tiq-aq, iqbax noeqpov gar taf-eu lawr. Bartirsaq nyiq-aq, Yeqsur Kali naeq-aer tafsaef-eu lawr. Nar nymq-mr sarkaq Yawsanr Miqyaer-euq jo, Yawsanr Miqyaer aryamq keuvlar-eu baqdanae, Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq kamq-eu laer ghawqmyani saqlaq ghawqmyani maeq gar parya mawr-eu mae lawr. Gar Maqtaeq sanqbof-aer aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, Maqtaeq yawhuiq 1 nga taq laer ngeur nar-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafle-eu garkawv mqtav ghaqkhaer cavgaq le-eu gar yamawr mae lawr. Nawr zaq tiq ghaq-ir ciq taef-a, aqyawf-anr, aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr kakhof ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq taef-a laer Maqli jawrgar aerle-euq Jarlif ardeuv pyeuf mae lawr. Yeqsur Kali daefle mae laer cavgaq le-euq Jarlif ardeuv pyeuf mae lawr. Maqtaeq yawhuiq 2 nga taq laer ngeur nar-aq, Yeqsur Kali daefle-euq Yurdav mirkhanq-anr sanqpaq Heqlov uvlanr luf mae, Lormav tsawrhaq uvlanr luf mae, Yeqsur daefle-euq mae laer Maqtaeq yawhuiq 2-anr bae boftaq-euq mae lawr. Maqtaeq yawhuiq 3 larkeuv ngaejawr-aq, bartirsaq kamq-eu garkawv mae lawr. Yurdav tsawrhaq hawr-eu, Yawrdaq lawrbaq lawrtaw jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf Yeqsur, bartirsaq Yorhaq jawrgar larlar-aer, yawqha iqbax jadov jadov-aer ircuf shawrlar mae laer bartirsaq kamqlar mae laer aertaq-euq mae lawr. Hawr-eu yawzaq 13-anr gar larkeuv ngaejawr-aq, Yeqsur zanrdawq khofdawq-anr byanlarni bartirsaq mr gar yamawr mae. Teumirnae bartirsaq Yorhaq nae mr-euq bartirsaq nga taq ngeur nar, aqdui-anr kakhof jeq maqbif nya nga laer mawrlar nga lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf aryamq yawnymr nymr laer sar sawr-eu baqdanae maqaer byan nya-eu ghawqmyani jav nya lawr. Aqyuif nyir deuq-eu bae tanqsar ma lawr. Aqduimaf ghaqkhaer 18-aer bae hawle kar-euq lawr. Heugar ghaqkhaer 18-aer hawle ngaejawr-aq, ghaqkhaer 18-aer hawle ngaejawr-aq, Aqleqzaqdur meuq-anr jawr-eu Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu meuq-anr bae larkeuv-eu mae laer boftaq-euq mae lawr. Aqyawf-aq guiqlanq dawqmaeq-eu yawbi-a jeq lawr. Guiqlanq dawqmaeq jir haqduq ni lawr, maeqnya-eu mae jeq lawr. Aerkhawf ni, bartirsaq Yorhaq nae mrnaeq-euq bartirsaq tiqjeq taef-aer siqnya laer boftaq gar yamawr nga lawr. Ghaqkhaer yawhuiq 18 nyir 24 nae maeqhu paw gui ghae nar yamawr nga lawr. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf guiqlanq dawqmaeq nya duidui, aqyawf yawsanr khof siqnya duidui, aqyawf guiqlanq dawqmaeq khawf haq duidui. Aerkhawf Erpersu meuq-anr bae Aqkurlav hawr-eu Pirkirlav, Pawrluv aqmaf jawrgar larkeuv ngae, Aqpawrluv-aq kakhof-eu jeq-anr maqya-euq laer, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-euq laer, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq laer, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq maqpyeuf lar-euq laer siqlar-euq mae. Bartirsaq Yorhaq nae mr-euq bartirsaq garkawv taef-aer siqnya-euq mae. Nymq-mr-euq dawq nae ya aer nar, ircuf shawr-eu tiq hmq taef-aer siqnya-eu mae lawr. Aryaq keuvlar nar ircuf shawr, ircuf shawr ghaq nar, pawrcawv jaq guiqlanq sharler, Jarlif jawrler, ghofle-aer nae Miqyaer gar mr dawqmaeq mae. Heulof-aer taef mr-eu siqnya gar aerkeuv mawf-eu mae lawr. Aqpawrluv daefzir lafkhoer, Aqpawrluv guiqlanq dawqmaeq-eu pir-aer, nymq-mr tsawrhaq jir guiqlanq dawqmaeq-eu haqduq ni maeqmaeq-aer, yawbi ghawqmya jawr-a lawr. Aerkhawf aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq maqngeur. Aerkhawf kakhof jeq maqya siq, maqbyav ir daef jeq-anr maqza siq. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali bae maqya jan-aq aer ma. Yeqsur Kali maqya hageuf-a. Yeqsur Kali maqjan maqhageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur. Yeqsur Kali maqjan maqhageuf-eu deuq-aq, kakhof jeq-anr maqza siq. Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq maqngeur. Bartirsaq-anr myavpov kaq-awq, ircuf-anr myavpov shawr khawf. Teumirnae ircuf shawr-eu baqdanae kakhof jeq maqza nya. Ircuf shawr-eu baqdanae Miqyaer mirkhanq maqya jawr-a. Ircuf shawr-eu baqdanae Miqyaer-euq nymrkhanq zaq maqpyeuf lar laer teumirnae aerkeuv ma lawr. Ircuf maqya shawr laer aermawf maqngeur lawr. Ircuf ya shawr mae Miqyaer-euq zaqdeuq. Maqtaeq yawhuiq 1, 2, 3-anr dzawgeuf haw ngae, Maqtaeq yawhuiq 1-aq Yeqsur Kali yafle garkawv caqgaq le lof-aer, Maqtaeq yawhuiq 2-aq Yeqsur Kali daefle-euq lof-aer, Maqtaeq yawhuiq 3-aq Yeqsur ircuf shawr-eu mae. Yeqsur ircuf shawr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar laf laf. Ircuf maqshawr minav-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar laf Yeqsur. Yeqsur-aq ircuf maqshawr-euq minav-aer Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu baqdanae, yanrdawq khawqdawq-anr bi byanlar-eu laer ircuf shawr-euq mae. Bartirsaq kamq-eu mae. Khoerlof durni aqdui khawfni ircuf maqshawr-euq minav-aer Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar-eu mae. Ircuf maqshawr minav-aer kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Ircuf maqshawr minav-aer Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr kakhof jeq ya ghaq-awr maqngeur nar maqbyav ir daef jeq-eu za ghaq-awr maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-awr taef-aer ircuf ya shawr-eu mae. Bartirsaq ya kamq mae. Maqngeur nar Aqpawrluv lof-aer aqdui pyeuf taef-a. Aqpawrluv-aq aryamq tsaqlar nar ircuf shawr, uqduq tanqnymr maqpar dav pyur dav dawr guiqlanq maqpar shar, Miqyaer-anr jaceuq dawqcar car, aryamq keuvlar Jarlif jawrler ghofler, Miqyaer gar mr guiqlanq dawqmaeq nya lar, aqcawq tsawrhaq myavpyawq-anr maqhaw ni zir haqduq ni maeqpeu, guiqlanq dawqmaeq-eu pi duidui mae lawr. Maqsiq nya-eu deuq-aq yawr ngeur nga laer noeq mae lawr, Miqyaer yawr zmq nga laer noeq mae. Maqngeur-aq nyir deuq, ircuf shawr-eu garkawv taeq mq taef-aer siqnya-awr nae, Jarlif jawr nae Miqyaer gar mr ngae-aq, Miqyaer mirkhanq maqya lar-a nyir deuq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21-anr yawbae jir tiqpov aer ma-a lawr. Yeqsur Kali jawr-aer naeq nga, ngaq-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq laer kharkur tsawrhaq, Aqda mirkhanq, Aqda Miqyaer nymr-anr maqya jawr-a laer aer mae-a. Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr tsawrhaq maqngeur nar, Saqsawq saev teugar lafov pav yawzaq 22, 23 gui haw nga jawr-a. Baoq huiqdui dui-eu byaq-euq mae-a lawr. Jarlif jawrdov-euq tsawrhaq deuq laer aermawf-eu mae, saqlaq lor deuq laer aermawf-eu mae. Naef khawf taedov-eu mae-a lawr. Guiqlanq dawqmaeq duidui-eu mae-a lawr. Haeq duidui-eu gardeuq mr mae-a lawr. Saqlaq lor deuq maqngeur nar gar maqmr-a heudeuq-a lawr. Aerkhawf uqshoe-aer lof-aer, Aqpawrluv lof-aer ircuf shawr garkawv taeq mq taef-aer siqnya-awr nae mr-eu tsawrhaq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-euq tsawrhaq maqngeur. Aerkhawf mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaqni mr byan mawf nar, yawqha-euq daefzir taqnyir-awr nae taqteq-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf-awq. Ngar tsawrkhav khavlar nya, tsawrmawq mawqlar nya, ngar saqlaq lor tiq ghaq keuvler-euq beu, nymq-anr Yeqsur-anr hageuf laer paraer ngae-aq safdawr yabaw myaf nae nuinoeq heu taq-anr, iqnan Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf nar, nawq-eu daefzir ngaq daefzir-aq gardanr coeq-eu tiq ghaq pyeuflar. Arnyaf nya-eu hmq-anr zmq-awr nae Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu tiq ghaq pyeuflar mae. Aqpawrluv daefzir de, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq bartirsaq tiq mq taef-aer siqnya, ircuf shawr-eu garkawv taef-aer siqnya mae ya aer keuvle nar, aerkhawf aqyawf taqnyir-awr nae, Aqkurlav Pirkirlav nyafjir yaq naeq-aer jawr-awr nae, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv yagaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv, maqbyav ir daef-eu garkawv, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu garkawv, Aqkurlav hawr Aqpirkirlav nae, Aqkurlav hawr Pirkirlav nae jamaeq-euq mae. Aqkurlav hawr Pirkirlav saqlaq maqngeur-a ma nar, yawqnan yawq-aer saeqghawv saqpar saeqghawv gufguf-aer anq anq-aer daefdzaq-eu nyiq jir yaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfnyaf-euq daefzir-anr kakhof-eu jeq biftaq-euq baqdanae, aqyawfnyaf nae zataq-euq khoer Aqpawrluv-anr jamaeq nya-euq mae. Aqpawrluv-anr maeqnaeq nya-euq mae. Aqyawfnyaf jir yaq baqdanae Yeqsur Kali janlar-awr nae kakhof-eu jeq yalar-euq mae. Khoernar, Pawrluv hawr-eu Aqkurlav, Pirkirlav, Aqpawrluv maf aqyawf tiq maernmr pyeuflar jir-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer tiqkawv lawr pyeuflar-awr, Pawrluv hawr-eu Aqpawrluv aqyawfnyaf yawkaq khawf, tiq ghaq siqyoeq saeq-eu pyeuflar-awr, tiq ghaq ircuf saeq-eu pyeuflar-euq mae. Teumirnae iqnan gaq-eu iqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu tiq hmq nae taef-aer aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr jawr mae laer noeq nar laeq-ir mae iqnyir deuq-or. Teumirnae yawqghaq navluf nuima lavsav kar-eu, Yeqsur Kali bae jan-awr nae hageuf-awr nae taef-aer Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer gar mr zaq pyeuflar nya-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Kakhof-eu jeq-anr za-euq tiq ghaq pyeuflar nya-eu mae. Ircuf maqya shawr laer aer mq-anr ircuf ya shawr mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-awr ircuf ya shawr laf. Ircuf shawr nae Miqyaer zaq pyeuflar-eu laer janr nar yawlaeq mae. Ircuf shawr nae Miqyaer mirkhanq-anr le le laer noeq nar yawlaeq mae. Ircuf shawr nae Miqyaer-euq nymrkhanqzaq pyeuflarni janr le laer, Miqyaer mirkhanq-anr jalar dawv-anr ler le laer yawlaeq mae lawr. Miqyaer-aq, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq-anr aqyawf-euq nymrkhanq yaq bipyeuf lar-euq mae, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae, aqyawf-euq nymrkhanq lafkhoer daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr dawv-anr-eu mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf bartirsaq laer aer-eu garkawv-anr ghovshaw nae yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf kar beu laer iqnan muiq aryamq lafkhoer iqnyir deuq naeq-aer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf.